Hai guys, lepas hujan nih, sudah petang baru hujan berhenti guys. Nah, inilah kami orang punya arang batu guys. Tengok, tutup guna canvasnya, tebal canvas nih. Lama kami orang simpan. Tadi lebat hujan guys, angin pun kuat. Nasiblah kami orang punya canvas nih tidak terangkat. Tuh air sungai naik guys, air pasang. Air pasang guys, besar pasang hari ini.